Nando! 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 Sandolo qua. Dai! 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 Sei avanti o no? Ancora un po' indrio. Armando. Ehi, Paolo! Com'era? Senti, me te riconosuo? Più o meno. So el gondolier del lago. Guarda, chi xe che l'à riconosuo? Ma infati, lu quel Sandro là, no? Sì. Infati, de lì anca come parlo de Paolo, parché el no sa gnanca dove cazo so mi. Qua ti si vicino a San Marco. Poso andar dopo de ti? Sì, sì, certo, certo.